Pamiarsa, pikedeh krama antuk budidaya bonsai kakantenang sayan nincap. Parindikan puniki katureksain saking akehnyane krama sane miara bonsai antuk kaasrian paumahan utawi ngamiletin kontes tanaman bonsai. Tetanduran bonsai pinih unik. Ring sajeroning soroh tanaman sane prasida kaanggen bonsai inggih punika taneman sane sida tumbuh sue saha soroh taneman taru. Nanging bonsai taler sida nganggen taneman sane tiosan. Silih sinunggil penggemar bonsai Edi maosang, pinih akeh tetanduran sane sida kadadosang bonsai minakadi mustam, hokianti, sancang, serut, miwah saru soroh beringin. Tanaman puniki sampun kawentuk saking alit manut pikayunan taler model saking sang sane madue tetanduran. Bonsai taler ketah kabaos tanaman kerdil. Tanaman taler madaging seni pamangkasan. Seni mertenin bonsai puniki kamargiang kapertama ring Tiongkok, daweg 9 warsa sane riin antuk selanturnyane kalimbakang olih wangsa Jepang. Indik mertenin bonsai sane pinih becik dahat kabuatang antuk piseleh miwah pikayunan sane ulet antuk mertenin ring makudang warsa. Makarya tanaman bonsai pinih meweh, sane ngawinang pangarga tanaman bonsai sane becik kakantenang kantos panyatusan yuta rupiah. Tiosan punika penggemar bonsai taler mangda uning indik ilmu botani, karakter tanaman, pemupukan, kantos penyiraman. Kalau penggemarnya rame, Pak, sekarang. Bonsai itu macam-macam, ada yang bonsai rumahan, untuk kontes ada. Kelasnya beda-beda harganya, variasi lah masalah harga. Biasanya yang banyak dicari itu yang apanya, Pak? Yang rumahan apa yang untuk kontes? Merata kalau sekarang. Orang sekarang banyak nyari yang barang kontes. Pohon apa aja bisa dipakai bonsai, Pak? Apa aja bisa, Pak, yang penting geraknya bagus. Edi ngwewehin indik mertenin bonsai, mangda ulet saha uning indik seni, karakter tanaman, perawatan, pemupukan, kantos penyiraman. Ngurah Wira, Bali.